Республикӑри хуҫалӑхсем ҫине тӑрсах выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал планпа килӗшӳллӗн 97 пин тонна утӑ, 240 пин тонна сенаж, ҫавӑн чухлех силос хывмалла. Ӗҫсем мӗнле пынине министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Уй-хирсенче ӗҫ шавӗ тӑрать. Ҫӗр ӗҫченӗсем нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулаҫҫӗ, утӑ хатӗрлеҫҫӗ, сенаж силос хываҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне хуҫалӑхсем 81 пин гектар ҫинче ешӗл курӑк ҫулнӑ. Ку вӑл планласа хунин 80 проценчӗ. Утӑ 64 пин тонна хатӗрленӗ. Канаш, Куславкка, Пӑрачкав, Вӑрмар тата Улатӑр районӗсем хӑйсем умне лартнӑ тӗллевсене пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ. Сенаж 180 ытла пин тонна хывма ӗлкӗрнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 20% нумайрах. Ку енӗпе Хӗрлӗ Чутайсемпе Елчӗксем хастар. Республикӑри 10 районта 25 пин тонна силос хатӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Хӗвеллӗ те типӗ кунсемпе усӑ курса ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем талӑкӑн кашни сехечӗпе тенӗ пекех усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Елчӗксем вырмана иртнӗ эрнекун тухнӑ. 60 гектар пӑрҫа ҫулма ӗлкӗрнӗ. Ҫӗрулми кӑларас ӗҫ те асӑннӑ районта хӗрӳ пырать. Тухӑҫӗ гектартан 250 центнерпа танлашать. Куславккасем 145 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илнӗ. Ларура ҫавӑн пекех амӑшӗн капиталӗпе мӗнле усӑ курнине те сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра нумай ачаллӑ 13 пин те 103 ҫемье. Вӗсенче 42 пин те 701 ача ҫитӗнет. Иккӗмӗш е ытларах ачашӑн паракан амӑшӗн капиталӗпе пӗлтӗр 6 пин те 812 ҫемье усӑ курнӑ. Ытларахӑшӗ ҫурт-йӗре лайӑхлатнӑ. Республикӑн ҫемье капиталне пӗлтӗр 1602 ҫемье тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерес ӗҫ те малалла пырать. 2011 ҫултанпа ку пулӑшупа 8 пине яхӑн ҫемье усӑ курнӑ. Кӑҫал вӗсен шучӗ 418 ҫемьепе танлашнӑ. Ҫул ҫитсен кашни яшӑн Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫламалла, ҫар ретне тӑмалла. Паянхи яш-кӗрӗм ҫакна лайӑх ӑнланать. Кӑҫал ҫурхи призыв вӑхӑтӗнче 1400 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑннӑ. Халӗ вӗсем пурте Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче службӑра тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑксем ҫирӗп сывлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Республикӑра ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизм воспитанийӗ парассине пысӑк тимлӗх уйӑрни те сисӗнет. Ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.